Phong kaham jotono no tini norokni bagai kaisa video tubai fakia ri gnai lekhono naithok belakhono kaham ri gnai kanorok ori gnai rokno naithok jakui mano taino bo naithok jaknai kanorok ori gnai rokno thangui jranya bazar thangui norok paimano kanorok ori gnai rokno naithok jaknai kamo belakhono naithok jakka kanorok thangui paiji ke te kaisa chini tiprasarang thani wo lukrong thano kaisa poimung te kobokmung kanorok muskang rogo 1 tarik bisiko talo norok khanai makana baidak sedi nungui thele norok kisini borok laikheno bad spirit chaluk norok tamos bad spirit chaluk ang tebo bad spirit chaluk ang bad motor kamana 120 plus tongani ke ang tini oba herok nugui ang belakhono kirika tei ang sak bo wan chokna rungkha tan bai ke ang bad spirit chaluk khangke ani life ani jibon eksaide nungui thanga mane no kamai thanai hain bagano tini sung buma bufa takuk bukhai kaham ko tongoi thangnani bagano ang tini ni siming cinta khakya ang bike no asakriya suri chaluk liya ani chaluk mane no 35 30 40 judur hais thangka kahani bagani ang kaisa kobok mung narogo chini sikla chale rokni thani go kanorogo wan chukdi ang hakeno ke chini life sung kolok kha tongoi thangni manai asokno jotona hambai tini norok ni bagui ri gnai naithok tubi phaikya karo norok phalnai tei painai no norok nugui tongkhana ke norok oro thangai ri gnai rok paimano bini dukano thangai ke norok ko nugui tongkhana ri gnai babotui hainor oro baksa naithok jagui mano baksa chajak yangui mano norok bising rogo tebo kwbangma tongo phaljaknai ke norok ni bagui obo tebo belai kheno naithok kuk ri gnai.